Истанбулан полицин терроризмца къийсам латторан урхалло, туркойн къоман талламан вовшахтохаралло тӀаьххьара шпионаж лелорна шеко йолуш лаьцна кхечу пачхьалкхара ялх стаг. Царна юкъахь ву Оьрсийчоьнан вахархо. Туркойчуьрчу нохчийн диаспоран векалша дӀахьедина, и стаг шайна вевзаш ву, цхьамма тӀедилларца нах байарна декъа хиларца аьлла. Цунах лаьцна хаам бина карарчу хенахь Туркойн махкахь вехачу нохчийн оппозицин блогер Халитов Хьасан. Цуьнан цӀе Беслан ю, шолгӀа цӀе ю Изнаур. Цунах лаьцна яздинера меттигерчу нохчийн Security Turkey Telegram-каналехь, дӀахьедина Халитовс. Цо дийцарехь, Беслан цунна вовзийтинера стаг вер кечдарна Гуьржийчохь лаьцна волчу Боков Васанбека. Боковс мархин баттахь шен хӀусаме хьошалла кхайкхинера со. Видео зӀенехула вовзийтира цо суна Беслан. Со цецваьлларг дара, Висмурадов Абузайд вевза шена бохуш, оцу Беслана дозаллаш дар, боху блогера. Халитовс чӀагӀдарехь, Туркойчохь лаьцна Беслан Нохчийчуьрчу Ӏедалшца уьйр йолуш ву. Цо дийцарехь, шех лаьцна хаамаш бинчунна ахча лур ду ша бохуш хилла цо. И хаам тӀечӀагӀбо Истанбулерчу нохчийн диаспорца уьйраш йолчу Кавказ.Реалиин хьосто. Туркойн низамаш лардо органаша Боков дӀалацарна хьокъехь официалан комментари йина яц. Халитовс дийцарехь, и вуьйриг хила мегаш волчу киллерна лур ду аьлла хилла 300 000 доллар. Ша кийча ву, боху Халитовс, полицица юкъаметтигаш лело, тоьшаллаш дан. Истанбулерчу терроризмца къийсам латточу полицин урхалло, туркойн къоман талламан вовшахтохаралло а дӀахьедина, шаьш ялх кхечу махкара стаг лаьцна, шпионаж лелош хилла аьлла. Цаьргара схьадаьккхина герз, патармаш. ГӀадужу бутт чекхболуш нохчийн блогер Халитов Хьасан бехке вира Нохчийчоьнан куьйгалхо Кадыров Рамзан, ницкъаллин структурийн белхахо хиллачу Арсанукаев Ахьмадан гергарчаьрга шен доьзална чӀир кхайкхар вовшахтохарна.